Benar-benar antik nih, ya. bongkol daripada melati ini, ya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya. salam satu hobi. Oke, sahabat saya untuk kali ini kita coba bolang lagi di tempat seperti ini, ya. Kita masih belum tahu di tempat seperti ini kira-kira jenis ada jenis manusia apa saja oke nggak pakai lama langsung saja kita cek tempat seperti ini oke sobat saya, ya nah di sini banyak sekali jenis tanaman serut ya seperti ini ya oh. ini serut sobat bambu ya bekas si korek-korek hmm. kita masih belum tahu motifnya seperti apa Ya. nah, terselip rumput gajah untuk proses pengambilan agak sulit seperti ini ya kita coba cek lagi ya nah, untuk serut di sini memang cukup banyak ya nah, ini juga serut ya batang ganda oke okay. memang cukup banyak serut cuman kita cari yang benar-benar sesuai masih belum menemukan ya mau besar mau kecil kalau kartunya bagus kita ambil oke okay. Oke sahabat ya kita coba keliling-keliling masih belum menemukan bahan yang sesuai ya dengan apa yang kita inginkan ya kita mau coba cek lagi ya ada sini mudah-mudahan bisa dapat bahan yang lebih bagus lagi. Oke so sahabat ya di sini eh, kita pindah lokasi ya eh, kita menemukan jenis bahan bonsai melati ya ini eh, ada yang bilang ini melati gunung ya untuk daunnya kira-kira eh, seperti ini untuk daun daripada melatih gunung ya seperti ini nah ini ini ada bunganya kita coba cek kira-kira ada yang berbunga apa enggak ya sepertinya ada bunganya ini cuman dia di atas ya bunganya nah, enggak kelihatan ini bunganya putih ya persis melatih ya kita coba cek untuk bonggolnya kira-kira seperti apa melati nah itu ternyata ya itu jawaban saya nah itu kita coba ke sana nah, ini ada rantana juga coba kita masuk ke sana ya nah seperti ini sahabat saya ya ini adalah e, melati gunung pohonnya ya pohon daripada melati gunung ya kita coba cek kita sayang nih ya untuk naruh kameranya agak sulit Bonggolnya seperti ini benar-benar antik ini ya dongkol daripada melati ini ya ini pohon uh, batang hijaunya nah, ini kita coba ambil ini ya soalnya dari tadi kita cari nah ya, kan bukan bagus dapat ini sudah alhamdulillah oke kita coba ambil yang ini Oke, okay, sahabat saya seperti ini, ya. Jadi untuk melatih yang kita dapatkan seperti ini, ya, kita coba untuk sedikit kita pendekin lah ya. Untuk akarnya cukup bagus, e, tinggal kita nanti pengolahannya. Jadi kita tarik, bisa ya. kita tarik. Cukup bagus ini. Sudah bisa perhatikan ya. Ini kita kita pendekin ya. biar enggak terlalu tinggi lah jadi untuk bahan bonsai ini eh, sama ya untuk penanganannya kita jangan sampai eh, medianya itu kita coba kasih yang benar-benar bagus ya. beda lagi kalau bahan bonsai yang ada di atas batu ya itu akarnya enggak sampai rusak kalau seperti ini akar serabutnya enggak ada ya jadi eh, kita wajib cari media yang benar-benar bagus seperti ini ya oke okay. kita juga sudah dari tadi ya keliling keliling karena musyret yang bagus kita dapat seperti ini sudah Alhamdulillah oke okay, sahabat saya ya gimana sahabat saya meskipun kan sederhana kecil tapi dia mempunyai karakter yang benar-benar bagus seperti ini nanti untuk namanya kurang lebih seperti ini ya ini sudah berat bagus lah Nah, seperti ini saat ya. Kita lihat perhatikan lebih detail. Lebih dekat ya. Nah, untuk alurnya dia benar-benar luar biasa ini ya. Akar-akar ya. Oke. Untuk penanaman nanti kita bisa segini ya. Segini juga bisa ya. Jadi dia enggak terlalu tinggi. Nanti kalau memang ini terlalu tinggi, terlalu gerakannya kurang begitu bagus, kita bisa pendekin. Nunggu dia tumbuh tunas dulu. Kalau memang dia mau tumbuh tunas di sini, nah baru kita potong di sini. Oke, okay, ya. Alhamdulillah untuk kali ini kita dapat jenis bahan bonsai melati gunung ya. Jenis bahan bonsai ini tergolong cukup sulit ya kita cari yang ukurannya uh, cukup besar lah ya. Jadi dapat ukurannya segini sudah benar-benar uh, besar kalau di tempat saya beda lagi kalau di tempat-tempat yang lain ya oke okay. jadi untuk bonsai yang suka berburu kawan bos dapat bahan seperti ini cirinya ciri-cirinya daunnya tadi sudah saya tunjukkan ya e, uh, saya bisa ambil karena ini juga bagus kalau kita jadikan sebuah bonsai oke okay, sama saya untuk hasil kali ini ya terima kasih untuk satwa yang sudah menonton video saya kali ini jangan lupa untuk like, share, komen, dan juga subscribe nya agar sahabat saya tidak ketinggalan untuk video-video terbaru dari saya oke terima kasih sampai jumpa di video saya berikutnya dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh tetap semangat terus perkara dan salam bonsai mania